Alo, ndine Jackie. Ndakulandirani pa Macheza iti. Macheza. Akuti polisi kumangochi amanga mzimayi wa zaka 34 dzina lake Sala Gerard. Ana Sala Gerard anapereka ngongole kwa mzimayi nzako. Iwo wati ntchito yawo ndiyopereka ngongole. Amacha kuti alonshaki aja amapereka ngongole mwakatapira kuti munthu ukadzabweza uzabweza so percentage yake onto. Mzimayi anabwereka ndama anabwereka 50,000 kwacha. Anabweza nthawi isanathe koma anabweza 55,000 kwacha pamatsala pamapereka 20,000 ndingwiriza malinga ndingwirizano wawo. Ndipo uyu wakanika upereka munthawi yake 20,000 yosala ija Asala Gerard ajanya muka upita kumene kuchoka alanda katundu. Adalanda katundu komanso alanda mwana wa zaka 4. Mwanayo alinda albinism. Ine kani yandizula nzimu mazizi wankali jodi wewe kumva usamvetsa kuti chani ino 20,000 kwa chakala ndi mwana palibe ndrama yokwanira paziko lapasi kuti ungalandire mwana wa munthu 1 2 ukamalanda katundu umalanda zinthu zonena kuti zikupindulira zonena kuti zinthu zozigulisa kuti ndama yako ibwerere zona alanda katundu ndakutenga mwana odali ndawo albinism akufuna kuti uza kuti chani akutanthauza kuti afuna atani naye mwanayo ngati mayi usakwanisa kupereka ndama ya madati antani mwanayo kweni mayi amene wandiopsatu mayi amene yuto mtima wake suli bwino iyayi munthu opsya munthu oyenera kuopedwa amene yuyu moyera ndithu mtima wonse kulanda mwana so kuti ndama yake sanambwezere ndama yake anambwezera plus adanapakapo ka profit ka 5,000 yes si profit yomwe amafuna koma mpaka nokalande mwana wanzako chiopsezo kumuopseza khololo kuopseza tu kumene kuopseza kuopsha kumene kwafuna kutanthauza chani mayi amene yutu nkhani imene ndiyitsata ndofuna ndione kuti mthera bwanji kuti makhoti ayisiya bwanji nkhani imene sindinamvepo kalanda mwana anthutu aya chandiwawa nchona ndi sindinawaone nkhope kulakalaka ndamuona nkhope mayi amene umadziwa anthu enawo kadzunga dzakumane nawo munthu wachifuwa ambato amene nanga munthu abwinobwina wapanga ziwezi yachiwiri suicide kuzipha uyira ukhanga timulili tozipha anthu kumalawi zuma khanga tikuti kuzipha kuja anthu ena ayamba kuona ngati ndi solution kuzipha to si solution imfa ndi mathero imfa is permanent pena nimagazo kuti kapena anthu ena amati akadzipha kumaona ngati kuti amene uja wandipanga zakuti ndimukhaulisa ndizipha sono ukamukhaulisa wazipha ubwereranso sibasi kodi kukhaulako munthu uyo akhaula pakakalekale kapena mwina angokhudzika kwa masiku angapo kwa sabata kenako basi moyo umapitirira life goes on anthu amene akuzipha akuzipha ifacha munthu wina mavuto paziko lapasi mavuto ndambiri mavuto ndipo aliyesa makumana nawo munthu amene mukumuona ngati kuti zikumuyendera lero kuti akuoneka ngati alibe vuto ine ndakumana ndi anthu ambirimbiri ineyo kuyambira ndili mwana pa nthawi nake opanda mavuto mwana basi osamalidwa pakomo kenako ndikadali mwana choncho mavuto pwe you have to go through it pena kumati kodi mawa kucha bwanji kodi mawa kubwera zotani koma kenako nyengo imazasintha kukhalaso zinthu bwinobwino koma sikuti mene zinthu zasinthamo ndi kuti sizizayipaso iyayi that's life moyo upita mwamba nkutsikanso it's a winding road anthu timakhala ndi ma seasons nthawi ya chimwemwe nthawi yakulira nthawi yoseka nthawi yovina nthawi all the time zimasintha ngati ndiwa mukudutsa nyengo zovuta imeneyo ndi nthawi yanu yoti mudutse munyengo imeneyo amene mukumona akusangalala ndi nthawi ya iyeyo yoti akutani akusangalala ndiye mukaona anthu ena akusangalala asiyena asangalala ndi nyengo zawo inu ngati muli pa mavuto go through mavuto anuwo ndizovuta ndizowawa pena umafika kwene kuti kodi mawa kucha bwanji apapa kumachita kuona nkhani kuti ana ang'ono zaka 17 wazipha mwana anthu kuti moyo ndo wautali you have a whole life ahead of you ndipo zinthu zimasintha nyengo zimasintha mudati mufufuza anthu amene mukaona ena kuti akusangalala kuti kodi adutsa zotani
akumana ndi zotani zinaso zoposaso anthu ena kuti akuziphawa. Nthawi zina vuto likakula chikalemetsa peza noyankhulana naye. It helps to talk. Ungochisunga mumtima mucho chimangolemera ndesakanaso amadziwa tuko kupsinjira. Azikuza dala tosayankhule kalikonse. Kupsinja. Ngati mukanika kuyankhula ndi munthu ngati palibe munthu amene mukunkhulupirira kuti mukayankhula naye. Pitani kuchipatala. Mukapeze anthu kumene kokone kuti mukayankhule nawo. Ndikudwala munthu mwangamo ndokumana ndi zinthu zoti ndungofuna moyo wanga kuti angotere. Munthu uyo akuti nini? Akuthandizana akuonesana kuti tatenda temwina kwinako mufunika counseling. Mufunika counseling. Koma kumayankhula, kumanena vuto, kulinena vuto lija kuti lipepuke. Mukalinena limapepuka. Komanso vuto limatha. Vuto silikhala mpaka kale. Olo chingalemetse cha mtundu wanji panopo. Sinu nokha mukumana nazo ndi anthu ambiri. Mumvetsetse kuti sinu nokha ndipo sikuti chifukwa choti sinu nokha ndi sichowawa, ndichowawa ndipo ndicholemetsa ndithu. Koma pirirani, limbani mtima, dutsani poni. Dzuwa liwalatu. Zipatseni nthawi. Mudutsa mudzayang'anaso koma nthawi chaitu. Zinthu sizinali bwino. Pena timakhala kumayang'ana kuti koma pamene chandaolokadi. Naoloka bwanji. Koma dzanja ndithu limafika limakugwira limakuolotsa. Osathamanga kuchotsa moyo iyayi. Ndi mphatso yapadera. Miyoyo yathu ndi mphatso. Mukudzidulira mwayo osasangalala kusogoloko. Ndeti ngati mutu musizikuyenda kuti zinthu mavuto ine simukuona mapeto ake tapezani munthu oyankhulana naye akuthandizana. Ngati palibe munthu oyankhulana naye ine nditumizireni message ndikuyankhani ndicheza nanu. Nazizi wait tisamale miyoyo yomwe Ambuye anatipasa. Imene inali nkhani yomveserako chisoni ndete ntimalizeni pa nkhani za dziko lina. Nkhani ya dziko lapansi tsopano izi zinachitika ku America. Uyu ndi Mike Williams. Mike Williams amachokera banja losauka koma amalimbikira kwambiri kuti afuna kusintha moyo wake. Ana munthu olimbikira. Ali ku high school anakumana ndi nzake Brian komanso anapeza chibwezi dzina lake Dennis nsikanayo. Anthu atatu amagwirizana kuopsa amayenda pa utatu wawo. Atamaliza school Mike anakwatira Dennis kukhala Mr and Mrs Williams. Analogwirizana chibale chawo chinzake ndi Brian chinachisana timero kanga chibale the best of friends. So anthuwa akukhala Mike ndi Dennis anabereka mwana kansikana. Koma mwana wachatangobadwa cha umene abambo yake a Mike anamwalira. Mike amagwira ntchito zogulitsa manyumba. Dennis anali accountant. Pamene Brian nzawo uja amagwira ntchito yogulitsa insurance. Ndi anachita convince Mike kuti agule insurance, life insurance. Nde Mike kuganiza kuti imfai tili ndi anaiti kuti lero moyo wathu kuti mwana tizansiirepo kanthu. Nde anatenga life insurance ya ndalama yokwana 1.2 million anayigula kuchoka kwa Mike kwa Brian mchanzake. Koma Brian uja anachita convince kuti gulaso ina anagula ina. Nde anaindi life insurance ya ndalama zokwana 2 million. Kuna kuti atata angomwalira ndalama zo atalandire ndi ndani? Atalandire ndi Dennis mkazi wake uja. Mike anali ndi tinganena kuti hobe amakonda kupita kukawedza kuwedza nsomba nkumakagwira abakha mtsinje wake umene uleki inali leki yaikulu ndithu. Anali ndi boti yake chinali chikhalidwe basa akasawa chochita basa apita kuneko chikwambira ali mwana ankapanga zozo ndi bambo yake koma mpaka nakukula amakawedza nsomba ndi kukagwira abakha mtsinje. Nde tsiku lina pa 16 ananyamuka into chaka cha 2000 pa anniversary yake ndi mkazi wake. Anapita sokuti akukatani akawedza zinthu zomwe amawedza mera amapangira. Ananyamuka pagamoto yake anatenga zinthu zake. Koma mkazi wake Dennis anayimtafuna abambo ake. Dennis yuko auza kunena kuti Mike wachoka kale mama wasana dansa na bwere. Anthu bwanji. Ananyamuka Brian ya best friend aja ndi abambo ake ankazi yo kunyamuka umakayangana kuti tuone kuti angakhala utali pati. Sana mtani, sana mpezi, ndi anthu anachita mantha. Nyanja yaikulu anayimba foni ku polisi. Kunena kuti munthu anabwera kuzatani kuzawedza mira amapangira nthawi zonse koma siti kumuona. Apolisi kubwera kuzazungulira. Anapeza kuti anayipeza galimoto yake, anapeza soboti yake. Koma iye sana mpezi. Nanadapo munthu ndali kuti tezina nino zochitisa mantha. Ifa kuti papezeka galimoto ndi boti koma iye sakumtani, sakumpeza.
nena sandukano chani money hunt yeni chayoti ma helicopter ma divers chani ambiri mbiri kukhala kusaka nyanja yose ija koma munthu santani osampeza. Anasaka kwa masiku 44 osampeza sana bezeke Mike. Nde amayi yake anali kukhumudwa kwambiri faira abambo awo amuna awo anatangomwalira chakumene ndi za 31 pa time nayo Mike. Ninkazi wake koma nkazi wake zochitika zake zimadabwisa. Nde anafusa best friend wake uja Brian, what do you think happened? The Brian anadada kungoti mutsinjemu muli ng'ona zambiri tukulupira kuti mwina anabwera kuzatani kuzawedza amene amapangira koma mwina wagweramo kutani nkudyedwa ndi ng'ona. Nde anayitana ma expert odziwa za ng'ona kuwafusa kuti mukuona ngati kuti munthu uyu wadibwa ndi ng'ona. Nde ma expert achana kuti ayi kukuzizira kwambiri, ng'ona sizidya anthu kukuzizira mene kukuzizirira ng'ona sizidya anthu. Komanso ng'ona itakhala kuti yamudya singamudye yense mukanapeza zotsalira ndithu olozovala chani palibe chicho chomwe chikupezeka. Ndi ayi sizoona zimenezo. Nde panatha nthawi anatopa nkuyang'ana kuti ngati zinguyang'ana daily panadusa pafupi miyezi 2 anapezeka kuti anapeza trouser chimene amavala cholemera kwambiri chiwaita chomwe amavala akamaka chicha anachipeza after 6 months munthu chatasowa. Ndi anthu amati kuti achipeza banja after 6 months. Kenako anazapeza flashlight torch yogwira ntchito after 6 months koma yooneka yabwinobwino koma inali yandani yamayiki uja. Ndezi madabwisa zinthu zikupezeka after nthawi yayitali koma zikuoneka zabwinobwino zakilini osati ngati kuti zaonongeka. Anapeza malaya koma akuoneka so abwinobwino osaoneka ngati adibwa kaya ndi ng'ona kaya ndi chani. Ndezi madabwisa pamene kwete. Nde mzinda umenewo munthu suma muchita declare kuti wamwalira pokhapokha pathe zaka 5. Nde mkazi wake ananena kuti ine ndatopa kulira anakape death certificate ya mamuna wake kuti sanapezeka anagwera m'madzi anadyedwa ndi ng'ona tangu kuti pasani death certificate. Nde boma ndili linapasa death certificate ija angakhale amaenda kudikira zaka 5. Kuzanthauza kuti pa death certificate pananena kuti akukhulupirira kuti munthu wamwalira kuti anagwera mchani m'madzi anadyedwa, accidental drowning. Nde zatha pamenepo amayi aja anakalandira ndalama zija za life insurance zija zokwana pafupifupi $2 million US dollars. Alandira ndalama zija musakhalisa apolisi anachita close case kuti nangati palibe chofufuza apa eti ngati kuoneka kuti zikudziwika kuti zinateri ngakhale tilibe umboni koma basi. Koma amayi ake amayiki uja amati ayi samamvetsa yaya amati ayi ineyo ndikuona ngati china chake sichili bwinoyi. Amati akati apite kwa ujeni kwa mpongozi wa uja akaone mwana mpongozi wa akaniza sokona mwana but sono mukaniziranje iye uja nkumana kuti ine ndikuona ngati china chake sichili right ndikufuna kuti apolisi afufuzebe. Nde mkazi uja ananena kuti ngani imuisiye munthu wamwalira basi ngati mukuzikakamira kunena kuti azifufuzabe simuzamuona so mdzukulu wanu. Amacha pamene anazadaboti zikukhala bwanji mpaka nsamone so mdzukulu wanga ifaiti ndikunena kuti ndifufuze imfa ya mwana wanga. Kenako apangika chikwati. Denise anakwatirana ndi Brian best friend wa amuna ake aja. Mpamene nola apolisi anazachita kuti zikuyenda bwanji pamenepo. Akwatirana ndikumakhala mnyumba ya mayi ija nkumadya makobiri aja. Maona akuti living the high life. Apo amayi aja sana zimvetsa nati ineyo sindikulolera apa chilipo. Akwatirana bwanji ndi best friend wake wa mwana wangayo. Ndipo life insurance yomwe ali nayo ndalama walandirazo anamugulisa ndi ndani? Ndi Brian yemweyo. Amene anayambisa ukamba nkhani za ng'ona kuti munthu wadibwa ndi ng'ona ndi Brian yemweyo. Ndama chanana no ineyo chabwina palibe amene andimvera ndamanyamula zima posters kumayenda okha manena kuti ndikufuna chilungamo imfa ya mwana wanga. Ndofuna chilungamo imfa ya mwana wanga. Sabasiya ndofuna chilungamo mpaka nano anthu atachita notice amayi watu akulira tathandize kalipo anthu ndinkwamba kulowerera koma athandiza adura tintifufuze nkhani kuti ayenda bwanji. Koma nkhani chaimavuta kuti kodi kuipeza kufufuza kwake kakota. Komano panatha zaka mpaka na 16. Denise ali pa banja ndi Brian akudya ndalama za ndani za Mike. Mpamene no banja lichateneza pesa tilasokonekera siri kutaniso siri kuyenda. Anthu ayamba kumenya na kukangana. Kena kwa Denise anathamangira ku polisi kunena kuti ine ndikuopa moyo wanga, ndikuopa Mike andipa. Akupani bwanji akutaya na ndiopyeza na ndilozira mfuti. Kuti chifukwa chani
akuti yaya kuti tifa choti ndifuna banja lithe sizikuyenda mpamene apolisi anatengera kumwayi kuti tiuze ni chilungamo kodi chinachitikira amuna anu cheni tichani iye uchabe usatana usanena komano ifa choti iye uchada anapeza kuti mamuna uja anavomeradi kuti Brian anavomera kuti ndamulozesa mfuti ndana lino ndi milandu yomulozesa mkazi ucha mfuti ndana ni akuti tiyeni ku court ali ku court kucha anamuzoti wetu uchita sentence to 20 years anamuzoti uchita sentence to life in prison koma ngati ufuna kuona kuti usakhale life in prison utuze chilungamo kuti chenje chinamuchitikira Mike ndija ndiye ucha anavomeradi kuti ine nditani ndine na chomwe chinamuchitikira Mike ndeno pamene munthu anatana namba fotokuza kuti zomwe zinachitika ineyo ndi Dennis tinayamba panga chibwenzi iye alitani ali ndi Mike uja chibwenzi chathu chinatata yaitali ndipo timakondana ndiye timaona kuti ifeyo Mike sitikuntani sitikumfunapo yayi Mike akwenera kuti achokepo koma divorce sikanatheka chifukwa you know kuti divorce ndiye kuti ndalama sitizilandira ndalama zonsezo tizikhala moyo wovu atagwirizana kuti amuphe ati anapangana tsiku eti amachita seti tsiku amakhala mkazi ucha kuti untenge ulendo uno umpitise kumene amakawedzako mukakafika kwa mutani ukangomukankhira muchani unkankhire m'madzi chifukwa kuti zima trousers zinthu amavala zija zimaweta zija nditsolemera akagwera m'madzi atani amira akamira adzayandama azampeza basi nkhani yathera pamenepo ndiye pa tsiku lomwe anagwirizana nalo atinkaza naye pafoni kuti iya ndasintha maganizo ndochita mantha zisiya ati mamuna wachadi Brian anazisiya kuti akuti wasintha maganizo kenako anamuimbiraso tsiku lina kuti chabwino pitani mukamuphepa chani pa 16 nde ati pa 16 ipodi sananyamuke yekhayi Mike ananyamuka ndiye best friend Brian kupita kutiko kunyanja kucha atafika kunyanja kucha mmedako amapangira kukonza bote akutani Brian ujeni Mike anangodzidzimuka Brian wamukankhira m'madzi mucha iyo chogwera m'madzi mucha pa koma sana mire ngakhala na avala didzi maweta zake dzolemerazo anakwanitsa kusambira ndikuvula chiweta chicha ndese chinamkankhire m'madzi ndi atanayang'ana kumadabo kuti nzanga kundikankhira m'madzi chifukwa chani nde nawonso Brian aja anali atasala mbotimo ndi chifukwa choti nayenso anachita paniki kuti hisi zinaende ndankankhira m'madzi koma sana mire akusambira ndi kuti asambira akawuluka anangotenga anapezana naye mfuti anangotulusa mfuti nkumudani nkumuombera atamuombera nkumujani kumuvula nkumanzi kuti kuntulusa kumwika nkali moto nkupita naye kumalo ena ake kukobisika kuchire kwina kwake kukakumba nkumutani nkumugwirira nchifukwa chake panalibe thupi kuti anthu chiyang'anireni samantani samampeza nde ose amaziwa awiri kuti tamuphata kamwika pakuti basi ukhala chite mpaka kwatirana kumakhala zaka zonse koma nangasi zomwezi zonena kuti banja atu limasitirisa limakoma likakhala m'banja mwawina likakhala ndi zako kumaona ngati anthu akunjoya akutani kumaona ngati kuti iweyo ukalanda iweyo ukatenga ndezi kukomere izano ndezi yende koma banja lonse sizimayenda kaya maona ngati kuti ndezi pepa sizimapepa they were not happy mpaka afika ponena kuti tingotanini tingosiyanapo sizikuyendapo apa koma atasiyana amachita mantha atachita separate kuti aliyesa amangoganiza kuti nzake yakandinenera uyu ndi akandinenere mzimu wa munthu ndiwopsa uyu akandinenera mpamene nokukanganako akuti panthayo mwa amamuopseza ndi mfutiyo Brian pomuopseza mkaziyo ndi mfuti anala kumuuza kuti chabwino tikusiyana banja likutha koma ndikukuuziratu zazauze anthu zomwe tinamchita ndani tinampanga William ukazanena ndi tizathana nawe mpamene nonkazi yonso mantha ngati dana limba mtima umupha William unja amene tinagwirizana mwina zona naye azandipa pamene amathamangira polisi koma osanena kuti tinapangana kuti timuphe nangasa ndiye mwe amangidwa nkungonena chinkhani chake chosadziwika bwino kumene koma mapeto ake Brian anaulula chilichonse ataulula Brian apolisi anapita kukamugwira Dennis anamamanga tikunena pano for life anamutsekera komano Brian nawonso anamangidwa onse anatsekera ndalama zotsalazo zinapita kwa mwana wa ndani wa William best friend and mkazi wake anampanga betray amaona ngati kuti iwo ndetsakoma akakhala awiri koma anapeza kuti simeneso zimango zangalatsa mmene analipo William anangomupha munthu pachabe ticheza so sikulira